Mam BMW iX presentéieren déi Münchner e luxuriösen Elektro-SUV mat enger grousser Technologie-Palett. Onsen Testauto, de BMW iX xDrive 50, an senger Längt vu 4,95 Meter, senger Breet vun 1,96 Meter an senger Héicht vun 1,69 Meter, ass a viller Hinsicht opfalend a kann dem Chauffer a Saachen Elektronik a futuristesche Gadgeten schonn etleches ubidden. Lo sinn et scho bal 9 Joer hier, dass BMW mat sengem klengen i3 d'Zäit vum Elektroauto agelaut hat an sech och masseg Zäit gelooss hat, fir deen nächste Schrëtt a Richtung E-Mobilitéit ze maachen. A gräift och elo mam iX xDrive vun uewen anstatt vun ënnen un. Optesch zéit den iX xDrive schonn a senger Kombinatioun ass klassesche BMW Design-Elementer a futuristeschem Design de Bléck op sech an ass mat sengem viischten Deel markant opfalend. Ob dës Optik och elo dat versprachent Unzéie fënnt, ass Affaire de goût. Mat enger Längt vu 4,95 Meter ass den iX xDrive e kräftege groussen SUV a knapp 3 Zentimeter gréisser wéi den X5. Den iX X350 bitt och duerch seng Architektur däitlech méi Plaz fir d'Passagéier un. BMW huet dësen Auto als Leuchtturmprojekt op de Marché bruecht a weist och mat villen an d'Zukunft orientéierten Aspekten technesch de Wénk an d'Zukunft. Esou extravagant wéi sech säin Design vu bausse presentéiert, esou ass och den Interieur verschafft. Zudeem hat onsen Testauto Knäppercher as Kristalloptik, déi den Interieur an en nobele Look versetzen. E Panorama-Glasdaach mat elektro-chromatescher astellbarer Transparenz, E Surround Sound System vu Bowers and Wilkins, Laserliicht an esou weider a koum och esou bis un de Präis vun 127.155 Euro erun. Am iX xDrive kënnt och déi next Generatioun vum volldigitalen zum Asaz. Am sougenannten neie Curved Display vu BMW iNext verschmëlzt de Beräich vun der Presentatioun, Informatioun a Kontrolldisplay zu engem eenzegen an an de Bléckfang vum Chauffer gekrëmmtenen Ecran. Dobei besteet och am BMW Curved Display eng voll Presentatioun aus engem 12 Zoll Infodisplay an engem 14,9 Zoll Kontrolldisplay mat Touchscreen. Kombinéiert gëtt dat Ganzt nach mat enger grousser Aarmlehn, e klengt Miwwelstéck tëschent Chauffer a Bäifuerer, op där och niewent dem iDrive-Kontroller de Schaltstick, de Start an Stoppknapp en plus weider Funktiounen am futuristesche Look verbaut sinn. Perfekt zu all dësem passt och deen an hexagonaler Form geformtene Volant. Net ewéi an all Auto fillt een sech hei scho méi an enger futuristescher Kommandozentral. Dobei wierkt de Lounge-Interieur vum iX X350 trotz gefëllter Technologie propper opgeraumt an iwwersiichtlech. Och a punkto Raumgefill kann den iX X350 op der ganzer Linn iwwerzeegen. All Passagéier huet genuch Plaz an doriwwer ewech sinn déi klimatiséierte Komfortsëtzer mat integréierter Kappstütz fir Chauffer a Bäifuerer ass engem Goss. Hannendran léisst sech de Réck vun der Réckbänk säitlech verstellen, sou dass een hei och schréi sëtze kann. Eng Wunnzëmmeratmosphär, eng Lounge, en Dram, eng wuel Oas. Also sinn am confortabelen iX xDrive och duerch eng méi héich Sëtzpositioun an senger ganzer Armada u Fuerassisten, déi hei, fir se all opzezielen, Minutten an Usproch géifen huelen, en agreabelt Reesen op laange Strecke virprogramméiert. Säi Ladevolume vun der Mall ass mat 500 bis 1750 Liter och fir all Situatioun gutt berechent. Onsen Testauto war de BMW iX X350 mat 523 PS Leeschtung oder och nach aneschters gesot mat 385 Kilowatt. Dës Leeschtung gëtt vun zwee Elektromotore geliwwert, vun engem E-Motor vun 258 PS, 190 kW, op der viischter Achs a vun engem E-Motor vun 313 PS, 230 Kilowatt, op der hënneschter Achs. Säin Dréimoment läit bei 765 Newtonmeter a suergt fir en enorme Schub, an dat egal ob ass em Stand oder bei engem Zwëschespurt. D'Beschleunigung ass perfekt. Vun 0 op 100 km/h sprint den iX X350 a 4,6 Sekonnen an dat Ganzt gëtt bei enger Liichtegkeet a Souveränitéit bei 200 km/h ofgerigelt. Dass dësen Elektroauto och op laange Strecke säi Mann ka stellen, ass eng Lithium-Ionen-Batterie mat 111,5 Kilowattstonn brutto an 105,2 Kilowattstonn netto mat u Bord. Jee no Fuerstil versprécht BMW tëschent 549 a 630 Kilometer Autonomie, wat der Realitéit an onsem Test awer net esou entsprach huet. Sou wéi och onsen Energieverbrauch vun net ënner 23 Kilowattstonn op 100 Kilometer koum, dee BMW awer mat 21,1 Kilowattstonn op 100 Kilometer ugëtt. Och duerch den elektreschen Allradundriff gëtt d'Kraaft zu all Moment perfekt op de Makadamm bruecht. An seng enorm Kraaft mat sengem 4x4 Undriff ass och bal net z'iwwersinn, déi trotz sengem Gewiicht vun 2,5 Tonn mat voller Kraaft un den Depart ginn, sou wéi och säi Gewiicht an de Kéieren en net spiere léisst. Wann all Assistant-Systemer aktiv sinn, beschleunegt, bremst a recuperéiert den iX X350 vum selwen. Ass awer elo alles ausgeschalt, deaktivéiert, kann als kleng Hëllef déi adaptiv Recuperatioun notzen. Am sportlechste Fahrmodus notzt den iX X350 och déi maximal Leeschtung vu 523 PS. De Chauffer kann och aus verschiddene Fuermodusse wielen, woubai de Spaass um Fueren och schonn am Eco-Modus gutt mathält. Eng direkt Steierung hëlleft dem bal 5 Meter laangen iX xDrive och fir eng gutt Souplesse op der Strooss. Och de Confort am iX X350 ass iwwerraschend gutt an trotz enger absolut komfortabeler Suspensioun läit den iX X350 och wéi e Betonsblock op der Strooss. Et huet een ni d'Gefill, et kéint een deen 2,5 Tonn schwéieren SUV ass der Roll bréngen. Leedeglech op klenge Stroossen an zemools an der Stad gëtt ee sech d'Gréisst vum Auto eréischt bewosst. Wien elo säin iX X350 esou à la bon père de famille fiert, géif ech mengen, wär schonn eng Autonomie vun ëm déi 500 Kilometer dran, laut WLTP-Norm esouguer 549 Kilometer. Wéi scho virdru gesot, koume mir an onsem Test vun zwee Deeg net heirunner. An dat och bei schlechtem Wieder an och ouni op de sportleche Spaass um Fueren ze verzichten. A punkto Batterie oplueden, Seng Leeschtung beim Oplueden läit bei 11 Kilowattstonn a kann duerch eng schnell Ladestatioun mat bis zu 200 Kilowatt an der Zäit vu 35 Minutten rëm bis zu 80 Prozent vun der Batterie-Ladekapazitéit opgeluede ginn. Par conter, doheem un der normaler Steckdous dauert et awer bis zu 11 Stonnen a 15 Minutten. An deene meeschte Verkéierssituatioune bleift de Stroumverbrauch vum BMW iX X350 zimmlech konstant. En ass och net ze niddereg, mee awer och net ze héich. Dogéint am Stadverkéier mierkt een awer direkt, dass hei de Stroumverbrauch an d'Luucht geet. Elo léisst sech och scho vu wäitem iwwer eng App wichteg Infoen wéi de Status vum Lueden ofruffen, sou wéi schonn am geparkten Zoustand et am luxuriösen iX schonn esou etleches z'entdecke gëtt. A wat net schlecht ass, fir dat vollt Potenzial vum Auto, verschidde wichteg Funktiounen notzen ze kënnen, sech och Zäit ze huelen an och e Bléck op säi komplette Sécherheetsequipement werfen, dat all erdenklech Futures bis hin zum autonome Fuere bitt. An engem Wuert, d'Ingenieure vu BMW hu beim iX X350 virun allem op Rou, Confort a Wunnengsatmosphär gesat an dat erëm mat sportlecher Leeschtung verbonnen.